Андан сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бизге юретген затларындан не затды? Эртде джукъламакълыкъ. Ма бюгюнлюк кюнде бу керти бек керекли затды бизге. Джаш адамла кече ортасына дери эшикде туралла. Ушакъ эте, баш эте заманларын ашыра. Юйге келселе да, телефонлада олтуралла, кече ортасына дери джукъламайла. Алай а Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сюннети къалайды десенг, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам джатсы намазны къылгъандан сора юйюне келгенди да, бир кесек заманны юй бийчелери бла къайым сёлеширик затын, айтырыкъ затын айтханды, и кёп созмагъанлай джатып джукълагъан этгенди. И бюгюнлюк кюнде, сёз ючюн, алып къарасанг, алимле айтадыла, кече эртде джатсанг, дейдиле, 12 сагъатха дери, адамны организми дженгил восстанавливаться этеди. Дженгил кесине келеди, къарыуун дженгил алады. Сора, а бюгюнлюк кюнде бизни халыбызгъа къарасакъ, 12 сагъат болмай аз адам джатып джукълайды. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам юретгенни этсек а, бизни биринчи кесибизни, Аллахыбызны разылыгъын табарыкъ эдик. Экинчиси, саулугъубузгъа да ашхы, иги боллукъ эди. Не къадар эртде джатсанг, ол къадар тынч болады эртденбла турургъа. Ол къадар кёп адамла айталла, эртден намазгъа тургъан къыйынды меннге, дейле. А не заманда джатаса кече деп сорсанг, а кече уа эртде джаталмайма, кеч джатама, дейди. Да аны себеби олду. Аны себеби олду. Не къадар эртде джатдынг, эртде тургъан тынч болады. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам эртде джатханды да, и кече эртде къопханды. Кечени бир бёлек заманын джукълады, андан сора туруп тахаджуд къылгъан, то есть кечеги намаз къылгъанды, саллаллаху алейхи ва саллам, эртден намазны аллы бла. Сора ол себепден ол затны эсге алыргъа керекбиз, джамагъат. Биз Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны айтханын этсек, иншаллах, бизни кесибизге иги боллукъ эди ол, иншаллах.